Dia besar apa badan, tapi masih perlu kebaktian. Jangan marahi dia. Dan jangan pukul dia kalau nggak ada sebab. Jangan pukul dia kalau nggak ada sebab. Bola nafo ini jangan koyakan. Apalagi rambutnya kau potong. Jangan. Itu nanti didenda kamu di situ. Bukan hanya di Lahömi ada itu, ada juga di marga Gea, ada adat itu. Ada adat itu. Jadi, selain daripada itu, ini abang, adikmu Ama Silvi. Nanti kalian hidup, bahagia kalian. Jangan kalian ditinggali Ama Silvi. Tetap kalian Ama Silvi itu mungkin tidak ada bisa menyatukan kalian kalau bukan dia. Ya. Dia yang paling capek. Dan walaupun kalian tidak membalas selamat sama anaknya, di situ kalian balas. Jadi, kuliah semana hanya kira-kira itu nasihat dari kami. Saudara. Oke. Efa si sama fitu. Mama pihak perempuan. Ya'ami andre no tumbua nama, bahasa mbua nina, bahasa mbua nuwu, nuwu. Da'ö ba so me ya'ia niŵa'ö mege me imane. Böi mibeda-beda. Me mofanö zofanö me hapa bongi no kuya ndra'ugö ana. No ifagölö-gölö dödönia khömi hiha. Heza imane danö no ba no ituturu dana khömi. Sesi ya'ugö zaya. Ba si mane khö ba nama. Lö ibedakö wanguma'ö nogu iŵa'ö tenga ono. Iŵa'ö ifagölö. Ba lö lafawu'a da'ö si no iŵa'ö ba fao me hapa bongi me mofanö ia nogu. Sebelum lö abeta ia tobazaro fabali ramboto moso. Ba lö lagulö iŵa'ö futa. Ma ömane tania ömane ai. Ma öŵa'ö tania no labedakö sa ira akhigu me mabeta ba zinga ninagu ndra'o. Lö onogu lö labedakö ira akhigu. Ena'ö göi si manö dödömi khö. Heŵa'ae na lö ya'ira ba da'ö. Niŵa'ö ano me hapa bongi lö ufawu'a niŵa'ö bapagu. Börö ira aga-agu, i'otarai ofeta ba dalinga zalo. Ba no la'erege si tödö. Ba khöma. Ba ofeta haga, ko ia andrö no ku ba zingau so. Andrö umane khö, böi so khö dödö si dua-dua wanguma'ö. Ai te'ero dödö ndra akhigu andre khögu. Mai fo baba-baba lala ina. Lö unoku. Lö iŵa'ö ano da'ö, lö hadia ulö'ö niŵa'ö bapagu so ia ba gulidanö ma nituturunia berata. Törö sarami nogu me no usarakö khömi, ba na me ami mistogi dania ba. Faulo ndra akhiu khömi, wa lö hadöi ilulö'ö niŵa'ö bapa. Si manö da'ö niŵa'ö. Ba töra-töra ba khö nakhimu andre. Selama hidup, böi olifu ami. Ba zi sandrohu fa'aurimi nakhimu andre, nifaluania khömi. Welu tötundra talifusöma andre na'i na tola latörö khömi wolo si sökhi iro nakhimu. Mi'angandrö-ngandrö salahinia ba böi olifu ami. Ofeta ba nonomi böi olifu ami nakhimu. Na so harazakimi ba böi olifu ami. Ha wa'ato ndra tua ba tanö. Tahu ko bisa. Ede, atulö afuriata ita de, ebe nene bu khönia baloi. Maka suku, aga so da dorai ta, tabe gi ha tama i, maka ya. Jam kejar datungan. Ya, oh, kejar datungan. Kamar ta. Satu, free mana barang itu ta. Ba, tapi no lebih si fau, Esa pakai. Ba talifusöu moroi ba na. Zaya ira ba ta ba ira ama. Tega so moroi ba. Tega so. So wa'abölömi bang. Live streaming. Na lö begi sambua fehede, ba. Mama mundur ba dödöma. Sisara dua, ba. Irugi ada. Lö ila kan. Ba mangandrö-ngandrö ita, te, ita be mudah-mudah. Mangandrö-ngandrö ita, ena'ö ifahumö nami ama. Ita gita, ita gita. Nah, ba fatua lö gi, ita hugö wehede gue, berarti udah lö ita fefu. Ba ita fefu, ya'ahowu. Ya'ahowu. Lah. No tadi, masih dah suruh gue, berarti. Saohagölö we. Nah, si sambua fehede khöma untuk Bang Naso dengan Kak Ana. Sebetulnya hanya melanjutkan atau tohugö kata sambutan semangat ucapkan selamat. Dan perlu gini umbah khöda fefu, khöra ya'aga ira tuami. No matema zi nemama. Kami sudah terima penghargaan dari keluarga Gea untuk menghargai seorang atau seorang kami sebagai kakek. Dan kami sudah menyampaikan, dan Mama sudah menyampaikan kepada keluarga juga, Dina ini yang mewakili, bahwasanya sudah disampaikan bahwasanya ada juga pemberitahuan tentang hal ini. Dan begitu juga khöra sibaya moroi ba November. Dan hatö fosaraki sumange dödö nihana. Aya wai bolo-bolo dödö dan sibaya dödö mologö mungkin tasampaikan khöra dödö bahwasanya kesibukan. Nah, mungkin dödö dan nihana lö sofeta gua döha lawa, lawa sumange ba, no bahasa i mamada khö, pas khöra gada ya. Nah. Si dua. Bologö dödöma halawa mihobi döi gua, bologö si manö börö ndra'aga. Ba, na börö ita gile perlu lagi, ba. Moroi ba madu halawa. Si manö, börö nihania ndra'odo, na tenga nahania ndra'o, ba ufargese gu. Si manö ndra'odo nihania. Eluahania, mege me iŵa'ö kaka, itele iŵa'ö kakana. Ini, ini tahu halawa tak? Inilah lain asli abang, ya. Makanya, kau ni mewi ndra'o gazi pa Lö u'ila, bologö dödöma döka, oh, dania hadia akhi Mas Silvi, hargai ita sa'ae, padahal lö u'ila. Dan i'otarai omuso dödöma göi, fosaraki sumange, ya, be, ba fosaraki sumange sa'ae. Ya, ita, dan fotöi, nah. Berarti lö di gömömi mada. Nah, si mane, ni mama dan, atau seperti apa yang disampaikan mama tadi, ingat, Ama Silvi dan Mama Silvi. Ya, sebetulnya kami pun seperti itu, kami selalu mengingat itu. Kenapa kami seperti itu? Karena kakak Ana ini sebetulnya baik sama kami selama ini. Ya, ena'ö ila dögi ka, ema. Böi falalima-lima nöfa sumange, ya, bisa. Kakak gua na ge, selamat akhir, maki, bagal lagi, Kakek. Ba, si mane, ma falua khönia gita. Tenga mane-mane gita ni, ba. Börö hana gi i'otarai me soro do midada, laba tetagi ya, gagu-gana iperhatikan ra. I'otarai mo ofeta mangowalu ndra'odo. Mangawuli ba banua. Ha gara-gara merinding ndra'odo. Ha gara-gara wangowalu ma, labe tewa halöŵö. Lakaonia, memang faya döni inga mama Silvi rugi ada. Yo, itulah ha gara-gara ita halöŵö. Walaupun lafila fahalöŵö ia, tapi lategu ia sakali. Jadi döno mege dana ma, saling mengingatkan. Ya'aga göi ini tetap mengingat, tetap kami ingat kebaikan kami selama ini yang kami rasakan bagi keluarga kami. Jadi, makanya ma'anggap kakak Ana itu sema. Ya. Mamane dania hana böri me mege ceramah modal terus. Ya. Si darua na tali semai ga kakak Marta, lima beda-beda. Ya. Bahkan maka tunu-tunu kakak Marta ni. Börö ba Indonesia, ya, ke manu, ba nomo, ya, börö misa ni, masih bisa ke misa. Hania, na tenga ya, na doi, na di ke ma apa. Nah, fa'ömömi khusus ndra'odo atau keluarga, ini nomor dua kami dulu. Ma'anggap itu sudah kami terima semua. Ya, no matema fefu da'ö no. Ha, i'otarai si dei, nihalö göi ma, no matema sa göi ma fefu. Dan buktinya nanti kami percaya. Itu buktinya. Bahwasanya kami, lö hadia ma, marase kami gofadia döno mege, bologö dömö dama. Rupanya, namanya, makanya, wah, apa ikon ini nodo mamada. Rupanya, padahal no, ndege niŵa'ögu khögu ba, iya, tau. Dan mungkin setelah, Makanya langsung saya panggil apanya Bang Naso tadi. Nah, enggak, saya tanya apa keluhan, Bang? Enggak, kata Bang Naso, enggak ada. Nah, barulah datang kakak ini. Ini yang dimintain. Lah, saya pun terkejut. Terkejutnya, saya aja belum ngomong seperti itu. Dan tapi kan udah saya sampaikan kemarin itu, mungkin kakaknya sudah paham lah bahasa itulah, dan udah kakaknya sendiri dengar tadi. Tapi yang dibilang mama itu belum saya sampaikan hal itu. Makanya saya bingung juga waktu dibilang, "Apa ini?" Nanti dibilang saya pula, omongan saya ini nggak bisa dipegang. Jadi, itu tentang adat. Ini tentang adat. Siapa ya, sebagai generasi, sebagai balendera pada anak. Ba, sebenarnya di Rumah Silvi, Rumah Kere, dan ira tua ndra'aga dafefu. Pokoknya generasi ndra'aga dafefu. No mibu'a gömi khöma. Lö hadöi si lö hadöi mitörö, no mitörö khömi, khöma fefu dong. Tapi, no mitörö tasingkat-singkat acaranya. Tapi lala izumange no khöma. Nah, itu secara adat keluarga Sibayang, Uwu, Talifusö, Ina, Balembela, Tua, no, tapi hanya mengurangi. Ya. Mana tahu nanti bilang Bang Naso, udah dibilang Mas Silvi sudah selesai. Selesai, bukan. Ya, mana tahu ada mau menikah si apa nanti, ya ada kewajiban. Itu, itulah apanya. Kewajibannya, ya. Na ba khöda ia dulu, na fa augali si, lö abu zani do bagian tahu. Tapi tamanya da'ö, kalau itu nanti bulan 12 saya harap, harapan saya, bulan 12 sudah balik ke Nias dulu. Biarlah tahu Bang Naso itu seperti apa adatnya. Kalau saya yang menyampaikan nanti, di umur saya, karena yang menyampaikan hal itu kalau bisa di atas umur 50 tahun. Saya tahu, tapi saya segan karena saya tidak punya hak seperti itu. Yang berhak adalah dari marga Halawa dan itu pun harus orang tua. Nah, khusus adat. Nah, ini sudah mau jam 6. Walaupun sudah disampaikan tadi, ini panggil paman kita. Ini kalau jumpa di jalan, kalau jumpa di jalan, paman, dah salam kasih rokok. Kalau nggak ada rokok, mohon maaf ya, biar aku beli dulu rokok, kan gitu. Iseng-iseng lah bahasa tubuhnya ya. Tanpa dibeli, nggak ada, aku nggak merokok. Saya nggak merokok. Tapi kalau Bang Naso merokok, karena sama, makanya saya bilang sama Kak Ana, sama ini. Nah, yang kedua, saya menghargai, saya nggak berani menyuruh mereka. Karena itu hanya karena tinggal di rumah, jangan seakan-akan tinggal di rumah kita, kita pula menyepelekan. Inilah adik yang si ada, abang kenal si ada kan? Yang cowok itu di sini, itu ayah saya itu. Tapi saya segan ngomong, harus saya lapor sama adik, kita suruh adik kita dulu. Suruh aja, Bang, nggak apa. Itulah harga diri. Siapa lagi yang menghargai keluarga itu kalau dari kita? Begini, kenapa saya bisa menyampaikan hal itu? Mau cakap, tapi kan kita kan hanya, apa, meluruskan aja. Jangan seperti abang. Seperti itu, Bang. Datang kami ke rumah, langsung abang langsung salam, langsung kasih rokok. Kalau baru pertama kali ketemu, kan gitu. Langsung tanya sama apa, ini siapa? Nah, kalau dibilang dari marga Halawa, silakan. Nah, mungkin kalau ke rumah si Halawa, ke rumah abang, mungkin abang tahu kewajibannya, hanya seperti isen. Nah, bahkan dia aso so gunung so tahata. Haradi mo tahu bahasa, haradi mo fanu iya. Tahu le, fateh mai na fai ku ba, fai ku ba. Cuma kita atau kasih penghargaan kalau bisa, kalau di uang lah, di Nias itu sekarang. 8 wali sibawi sara timoni, 8 wali sidana, belinya ba khöda 4 juta 500. Nah, tapi kan itu ada. Makanya kalau kami menangani suatu masalah, karena saya bagian hukum juga, yang udah besar masalahnya, itu kecil kan. Sudah kecil, kalau bisa jangan, makanya itu 500. Yang penting ada apa tandanya bahwasanya kita menghargai. Ada tandanya, ada tandanya. Nah, itu maksud saya kenapa saya, karena saya nggak berani ngomong seperti ini, Bang. Kalau saya tahu abang tahu.